Osmi dan. Ljubav je vez koji spaja. Kao što je Duh Sveti, koji je ljubav nestvarna, vez nerazrješiv, koji spaja Oca s riječju vječnom. Tako je On taj koji sjedinjuje dušu s Bogom. Sveti Augustin je rekao da je ljubav krepost koja nas veže s Bogom. Zato je pun radosti Sveti Lovrinac Justinijanski zavapio: tvoj vez o ljubavi ima toliku snagu da je mogao svezati Boga i spojiti ga sa našim dušama. O ljubavi, koliko je velik tvoj vez kojim se Bog mogao svezati. Vezovi svjetovni, vezovi su smrtni, ali vezovi Božji, vezovi su života i spasa. Tako je, jer vezovi Božji pomoću ljubavi spajaju nas s Bogom, koji je pravi i jedini naš život. Prije dolaska Isusa Krista, ljudi su bježali pred Bogom, jer priljubljeni u zemlju ustručavali su se sjediniti sa svojim stvoriteljem. No Gospodin ih je tim vezovima ljubavi pretezao k sebi. Ti vezovi su dobročinstva, svjetlo, pozivi k ljubavi njegovoj, obećanja neba, a iznad svega je bio dar koji nam je dao Isus Krist žrtvom na križu i presvetim oltarskim sakramentom i darom Duha Svetoga. Zato je prorok zavapio: skini oko sa svoga vrata, izgnana kćeri Sionska. O dušo, ti si stvorena za nebo. Razriješi se vezova zemaljskih i spoji se vezom svete ljubavi sa Bogom. Imajte ljubavi, jer ona je vez savršenosti. Ljubav je vez koja u sebi spaja sve kreposti i čini dušu savršenom. Sveti Augustin je rekao: ljubi i čini što hoćeš. Ljubi Boga i čini što hoćeš. Jer tko ljubi Boga, nastoji izbjeći sve što se ne mili ljubljenom i gleda da mu u svemu udovolji. Dragi moj Isuse, previše si me obvezao da te ljubim, previše te je stajalo dok si sebi pribavio ljubav moju. Previše bi bila nezahvalna kad bih te malo ljubila ili kad bih dijelila srce svoje između stvorova i tebe, nakon što si mi dao krv i život. Ja se želim odreći svega i sva moja osjetila staviti u tebe, ali ja sam preslaba da izvršim tu svoju želju. Ti koji mi je daješ, daj mi jakost da je i izvršim. Rani, ljubljeni moj Isuse, slatkom strelicom svoje ljubavi moje nevoljno srce, da iznemognem od želje za tobom, da uvijek samo tebe tražim, da za tobom jedinim čeznem i tebe uvijek nađem. Isuse moj, tebe jedinoga hoću i ništa više. Daj da to ponavljam cijeloga života, a posebno na smrtnom času. Samo tebe hoću i ništa više. O Marijo, majko moja, učini da od sada ništa drugo ne želim osim Boga. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Litanije Duhu Svetomu. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Duše sveti,
čuj nas. Duše utješitelju, Usliši nas. Oče nebeski Bože, Smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, Smiluj nam se. Duše sveti Bože, Smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, Smiluj nam se. Duše sveti koji izlaziš od Oca i Sina, Smiluj nam se. Duše sveti po čijem su nadahnuću govorili proroci, Smiluj nam se. Duše sveti koji svjedočiš za Isusa Krista, Smiluj nam se. Duše sveti naš božanski učitelju, Smiluj nam se. Duše sveti po kojem je Djevica Marija začela Sina Božjega, Smiluj nam se. Duše sveti koji stanuješ u nama, Smiluj nam se. duše istine, Smiluj nam se. duše mudrosti, Smiluj nam se. duše razuma, Smiluj nam se. duše jakosti, Smiluj nam se. duše pobožnosti, Smiluj nam se. duše dobrog savjeta, Smiluj nam se. duše znanja, Smiluj nam se. duše straha Božjeg, Smiluj nam se. duše milosti i milosrđa, Smiluj nam se. duše ljubavi, Smiluj nam se. duše radosti, Smiluj nam se. duše mira, Smiluj nam se. duše strpljivosti, Smiluj nam se. duše blagosti, Smiluj nam se. duše dobrote i duhovne miline, Smiluj nam se. duše ustrajnosti, Smiluj nam se. duše umjerenosti, Smiluj nam se. duše poniznosti, Smiluj nam se. duše krotkosti, Smiluj nam se. duše vjere i ufanja, Smiluj nam se. duše čistoće, Smiluj nam se. duše svjesnosti, Smiluj nam se. duše razboritosti, Smiluj nam se. duše života i spasa, Smiluj nam se. duše kreposti, Smiluj nam se. duše svih milosti, Smiluj nam se. Duše sveti koji proničeš Božje tajne, Smiluj nam se. duše sveti koji nam pomažeš u molitvi, Smiluj nam se. duše sveti po kome smo se duhovno preporodili, Smiluj nam se. duše sveti koji nam srca napunjaš božanskom ljubavlju, Smiluj nam se. duše sveti upravitelju misli i namjera srca, Smiluj nam se. duše sveti čistitelju naših duša, Smiluj nam se. duše sveti čijom milošću postajemo Božja djeca, Smiluj nam se. duše sveti posvetitelju i ravnatelju crkve, Smiluj nam se. duše sveti koji si poput gorućih jezika sišao na apostole, Smiluj nam se. sigurna pomoći u svakoj nevolji, Smiluj nam se. slasti početnika u tvojoj službi, Smiluj nam se. jakosti u tebi napredujućih, Smiluj nam se. kruno savršenih, Smiluj nam se. radosti anđela, Smiluj nam se. svjetlo patrijarha, Smiluj nam se. pobjedo mučenika, Smiluj nam se. znanje priznavaoca, Smiluj nam se. čistoćo djevica, Smiluj nam se. pomasti svih svetih, Smiluj nam se. Milostiv budi, Oprosti nam duše sveti. milostiv budi Usliši nas duše sveti. od svakoga zla, Oslobodi nas Gospodine. od svakoga grijeha, Oslobodi nas Gospodine. od svih napasti i zasjeda đavolskih, Oslobodi nas Gospodine. od svake preuzetnosti i zdvojnosti, Oslobodi nas Gospodine. od poricanja objavljenih istina, Oslobodi nas Gospodine. od grešne okorjelosti i bezbožnosti, Oslobodi nas Gospodine. od svake nečistoće duše i tijela, Oslobodi nas Gospodine. od duha bludnosti,
Oslobodi nas, Gospodine. Od krivovjerja i svih zabluda. Oslobodi nas, Gospodine. Od svakog zloga duha. Oslobodi nas, Gospodine. Od zle i vječne smrti. Oslobodi nas, Gospodine. Po Tvojem izlaženju od Oca i Sina. Oslobodi nas, Gospodine. Po divnom djelovanju Tvoje milosti. Oslobodi nas, Gospodine. Po bezgrešnom začeću Djevice Marije. Oslobodi nas, Gospodine. Po tajstvenom začeću Isusa Krista. Oslobodi nas, Gospodine. Po Tvojem silasku na Isusa u rijeci Jordanu. Oslobodi nas, Gospodine. Po Tvom silasku na apostole. Oslobodi nas, Gospodine. Na veliki dan suda Božjega. Oslobodi nas, Gospodine. Mi grešnici, Tebe molimo, usliši nas. da nam se smiluješ, Tebe molimo, usliši nas. da o Tebi sveto živimo, Tebe molimo, usliši nas. da se udostojiš sve udove crkve oživjeti i posvetiti, Tebe molimo, usliši nas. da se udostojiš svojom svetom milošću uvijek nas pratiti i preteći, Tebe molimo, usliši nas. da se udostojiš dati nam darove prave svetosti, pobožnosti i molitve, Tebe molimo, usliši nas. da se udostojiš sve naše misli, riječi i dijela sebi upraviti i posvetiti, Tebe molimo, usliši nas. da se udostojiš dati nam da postignemo pravu poniznost i sve kreposti, Tebe molimo, usliši nas. da obnoviš u nama pravednost i poštenje, Tebe molimo, usliši nas. da se udostojiš zasaditi u nama dar krotke strpljivosti, Tebe molimo, usliši nas. Da se udostojiš dati nam milost suza, Tebe molimo, usliši nas. da se udostojiš udahnuti nam iskrene osjećaje milosrđa i ljubavi, Tebe molimo, usliši nas. da nas obogatiš božanskom istinom i milošću, Tebe molimo, usliši nas. da se udostojiš utvrditi nas u milosti svojoj, Tebe molimo, usliši nas. da nas primiš među svoje odabrane, Tebe molimo, usliši nas. da se udostojiš uslišiti nas, Tebe molimo, usliši nas. da u tebi, Bogu, živimo. Tebe molimo, usliši nas. Duše sveti Bože, Tebe molimo, usliši nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, Izli na nas Duha Svetoga. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, Pošalji na nas obećanoga Duha Očevoga. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, Daj nam Duha dobroga. Duše sveti, Čuj nas. Duše utješitelju, Usliši nas. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Blagoslivljajmo Otca i Sina sa Duhom Svetim. Hvalimo ga i uzvisujmo u sve vijeke. Amen. Pomolimo se. Bože, koji si svjetlošću Duha Svetoga poučio srca vjernih, daj da u istom duhu spoznamo što je pravo i njegovoj se utjesi vazda radujemo. Gospodine, zapali nam srce ognjem Duha Svetoga, da ti čistim tijelom služimo
i neokaljanim srcem omilimo. Bože, kome je svako srce otkriveno, kome svačija volja govori i kome nije skrivena ni jedna tajna, očisti izljevom Duha Svetoga misli srca našega, da zaslužimo savršeno te ljubiti i dostojno te hvaliti. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. U ime Oca I Sina i Duha Svetoga. Amen.